E shock you. Choky man. The choky man. Mongas. Your face no clear now. Your face no clear. No be this face I know before now. Guy, problem dey. This face no suppose clear at all. Wetin be the problem? See, as e be like this now. You know say even you dey tell me say Choky marry, Choky marry. You never marry, you don marry. Now my problem be say I don't know how to propose to any girl now. Because I dey fear now say maybe I go propose, the person go come pour me for ground. When I don kneel down finish. You be mumu. You think say you dey wise? Your problem be say, as in, you dey talk too much. So you no fit use this your brain. Later you go barb, see the kind barb wey dey barb, you no fit use am. See as you just touch like this, barb this kind hair, you no fit use am. Abi na gala you wan take am carry? Na hair dem dey use, no be brain. Guy, you sharp now. See wetin you go do. If I dey give you brain like this, you go dey find me something. Na me dey tell you something. Now when you smile, as you take smile now, good and fine. See wetin go happen. You see all those girls wey dey follow you? As in all those my babes. All those your babes now. Yeah. If you waka go meet anyone, kpakam, if no be only pour you for, e go bury you for ground. Chai! Hi! See wetin you go do. Arrange all of them. Even if na 20 dem dey, arrange all of them. When you just come, Continue. Just jejely. Eh? You know say you go rub something for face so that you go shine. That kind thing, eh? Then you go come kneel down. Carry ring. You get ba? The first person wey waka come pick am na your wife. Wait. You see ring? Oh, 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 oh. I carry am dey waka around now. No go propose to mad person o. No, I dey mad. See, but let me tell you the truth. Since wey I know you, Mongas, na today na be the first day for your life wey be say you talk something wey make sense. Eh? You be mumu. Eh, now. You talk to another person, abi na me? You think say you dey wise? No be you. You go talk now, I go reverse this thing when I tell you now. When I don carry am already. Monga. Choky man, see, you know what? Anything, anything, just call me. You know say na you go be my best man. No, I no dey that day. I no dey. You no go dey for my wedding. Even now sef, as I just tell you finish now, I dey comot. You are a mumu man. You get me, ba? Who dey even dey beg you? Come out o. Come. No, I go comot now and you go beg me later. Who dey beg you? Na me dey tell you, you go beg me later. People dey beg me to be my best man o. Even I no even print form. People go dey buy form, buy form. Choky, I wan be your best man o. I wan be your best man. Ha! Hi! Better idea. You just call them. Come, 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 come. Ṣá máa ṣe gbádùn. Ọmọ tó ní kàkà ìyọ̀. Ìkankan kan fáàní. somebody. She want make I come carry her. I'ma make her in one body. Yeah. Hey, baby. Hey, you know what it is. Oh, yeah. Bring out the baby. Down, girl. Go down, down. Baby, will you marry me? Yes, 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 I'll marry you. Wow. What is going on here? Congratulations. Congratulations. He who finds a wife has found a good thing and obtained favor from the Lord. Are you for real? Like, you guys, are you guys for real? What is happening here? Are you kidding me right now? Like, you're so funny. It's like you two. Wait, wait, wait. I want to understand. What is he trying to say? Hey, hold it there. And you, hey! No, if you are talking to me, stop pointing at me. Like, for real? Are you for real? Oh, I beg, hold it. Don't mind them. They are the ones that say that our marriage, sorry, my relationship will not work. Wow, girl. You know, let me say. Like, believe what? Like, believe. Hey, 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 hey. Pointing at me, because Excuse me, I don't have your time. I don't, look at this one. Look at like, are you for real? Thank you, Mama. Thank you. Hey, don't even talk to me. No, I don't want that. Don't even come. Are you for real? Okay. What's going on here? Even you. And who can say? Thank you for watching this wonderful episode from the stable of Zenith Global TV. Please make sure you like this video, comment on this video. Guys out there, if you dey propose, no as you take dey propose o. Una see this video, abi? I just say make I do am, make I show una wey be guys as e dey go. I know say girls dey go dey vex say Choki don dey focus up this one, this one. But men, I know say una go tell me make I increase the volume. But before then, if you have not subscribed to this our YouTube channel, tap on that subscribe button, tap on notification icon to make sure that you get notified anytime we drop any video. We love you. All my crew, we love you. We say happy Christmas, in advance. We love you all. We love you.